Ko še folk in dobrodošli v nov YouTube video. Smo bili na poti in se nahajamo v posebni lokaciji v Rijeki, Hrvaška. In danes imamo verjetno največji video na tem channelu do zdaj. Največji v vseh pomenih. Crazy collab z bodybuilderjem, ki ga boste spoznali kmalu. Zdaj gremo v njegov gym. Tako da, to že dosti pove, da ima svoj gym. Me čaka en ubijalski leg day z IFBB Projem. Tako da, mislim, da ne rabim dosti kaj povedati, res. Spusti like, takoj zdaj, subscribe se, če še nisi, ker crazy content pač. Jaz sem spreman, zdaj gremo notri v fitness, se lepo preobleči. Jaz da se malo segrejem, preden pride. In potem ga boste spoznali, večina ga že poznate, no, ampak boste spoznali, kdo me bo danes ubil na leg dayu. Folk pre-worki se pripravlja za ta crazy workout. Se bom dal kar skup in pol. Meni osebno najjači pre-workout, torš, tim, priokus, jagoda, kiwi. In pa tudi kreatin, za kar dobre pa večinoma si dajem vedno kreatin v pre-workout. Tako da danes sem si ga vzel s sabo, da bo res pre-workout kot se šika. In seveda folk, karkoli od Jim Beama, uporabi kodico MAX5 za 5% popusta, za support, means a lot. Zaključil segrevanje, bomo šli narediti malo en krog okoli fitnessa in res zanimivo. Ful velik fitness, pač ogromen. Kar velik in pa izbira naprav, pač jaz sem pogledal točno tiste za noge, ampak nasplošno ful naprav, ful zanimivih. Tako da evo, jaz sem segret, zdaj počakamo današnjega trening partnerja, da me danes malo coacha in ubije na teh nogah, tako da it's gonna be a good leg day. Evo nas folk, prišel današnji partner na treningu, coach današnji Petar, IFBB Pro Olimpijan i danas će biti crazy leg day. Gle, danas ćemo odraditi klasičan leg day, evo što inače radim. Ti dijelim prednji, zadnji dio, znači quadriceps i hamstrings, ali danas ćemo odraditi oboje, pošto ovaj tjedan sam bio nešto bolestan prva 2 dana, tako da sam preskočio ovaj quads. Super. Danas ćemo evo, napraviti kompletne noge. Evo, prva vježba će biti super set, ekstenzija i ležeća fleksija. To ćemo odraditi prvo, 2-3 serije zagrijavanja i onda tek krećemo na radne setove. 4 ćemo gledati rad na heavy seta da imamo po vježbi. Ok. I to je to, onda ćemo dalje, evo, dalje ćete vidjeti. Šta ćemo? Gremo za 4. Ajmo. Super set si rekao, jel? Da, budemo ovo i ovo. Ali easy, prvi 3 serije stvarno Da. Jer ja nisam još zagrijavao, nama je ovo zagrijavanje kao Da. To je isto 15-20. Ok. To je to. Kad si na masi onda stalno vagaš. Koliko je? 130. Ok. 5 sekundi. Ok. I onda ćemo ići normalnih fast 6. Ok. Sve 4 radnje seta, Ne, tako? da. Tu i tu isto. Ok. Tu ćemo isto. Još uvijek super set, jel? Da. Ok. 4 working sete, imamo super set, extensions in pa hamstring curls. Rekao je 6 ponovitev, ker imamo pauzo od zgoraj, in pa 6 normalnih ponovitev, vse skupaj 12, to imamo 4 krat. 5. 5. 5. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, push, less. Yes.
5, 5, 2, 3, 4, 5, last one, 6, 5, 7, 2, 4, 5. 6, 2, 3, 4, 5 i zadnji. Bravo. 3, 5, tako i zadnji. Zadnji, i onda idemo zadnji. 1, 2, 3, 4, 5. Tako, ajmo sad ispumpa. 1, 2, 3. Zadnji. Dobro. To. Evo folk, naslednja vaja, prva vaja smo imeli super set, zdaj idemo na quick squate. Imamo 2 segrevalni, to je zdaj moja druga segrevalna in potem spet 4 working. Ovdje više kontrole dole. Kontrola. To. Let's go. Dva, ajmo. Sam. Ajmo, push. Yes. Up. Ajmo još četvoriti, a? 1 i ide. Easy. Kontrola, dobro, kontrola. Ajmo 2. Easy. Up. To. Right. To. Let's go. Dva. 6. Sam. 7. Sam. Ajmo. Ajde push. Čust. Dole, gure. 7. Ajmo. 3. Ide. 3 komada. Sam. I zadnji. Samo ja, ajde. Hop. Dobar. Ajmo još četvorka, do 12. 1, to, još. 2, ajmo još dvojka. Guraj. Dobar. Gdje je ovo? Vidiš, to. To sam baš ono gledao sad od Andre što ima. Aha. Sad Olimpija preko. I on radio na mena i kaže ono, imamo sad 5 working. Aha. Ja ono, 5 working, brate, kako? Da. Sad za pripreme. A da, je. Puno. A sad vidim sa tobom kako se radi drugi level to. Znaš šta, to je bila ona škola Dorian Yates, oni su radili, Da, mislim on je low volume. on je low volume, on je radio jedan working set, 1-2 working set. Da. Ali šta imaš s tim, imaš veću mogućnost to Evo sad smo na leg pressu, odradit ćemo 4 working seta. Ja želim pogoditi danas više kvadriceps na presu. Ako hoćete pogoditi više kvadriceps, onda će vam položaj stopala trebati biti dosta niže.
malo uže, pogotovo ako hoćete vanjski dio lateral pogoditi. Onda bi trebalo lagano prste prema van i kad se ide unutra u položaj, lagano širiti koljena prema van da bi pogodili vanjski dio kvada. Ako hoćete više naglasiti zadnju ložu, gluteus, onda će više biti širi stav i malo gore. Na ovoj varijanti je nešto teže raditi nego šire, samo presa ova je dosta teška. Ovo je baš teška, da. I bitan je range of motion, isto bih rekao da se dođe do, Tako, da se ide deep. bitno je da se ide deep i da ide kontrola i negativni dio pokreta i pozitiv i koncentrik i ekscentrik. Sam. 9, sam. Push. Let's go. Sam. Ajmo. Yes. Push. Yes. Dva. Ide, dva. Može dvojka. Zadnji. Ok. Push. 5, bravo. 6, idemo. Zadnja maks. Ajmo trojka. Jako. 1. Ide. 2. Ide. Dobar. Gore. Gore. Sad do pola nazad. Do tu. Gore. 2. Skroz dole. Do kraja, do pola, gore. Ideš kao na 2. Ok. To. Dobro istegni. Ovo je normalno, 1-1. Aha. To. Folk, prišli do konca treninga. Petar me je ubio. Gle, nije bilo lako ni meni, tako da ja sam navikao na ovaj trening. Da, ti si. Znam da je malo ovako promjena, pa je onda još teže. Pozitivna promjena, promjena. Baš da se vidi ta intenziteta i volum kako trenira Athlete Pro, baš. Gle, da. I perfekcija u izvedbi. Ljudi ne shvaćaju da bodybuilding nije samo podići uteg od točke A do točke B. Da. Da je cilj stimulirati maksimalno mišić. Znači kontrakcija mišića, to je cilj. Da uvijek treba biti kontrola prisutna u svakom dijelu pokreta i to je to. Naravno, uz kontrolu mora biti opterećenje veliko. Tako da uvijek ta neka kombinacija, veliko opterećenje, dobra kontrola i gledam da je uvijek reps od 8 do 15 reps, tako uglavnom se kreće. I to je to, gledaj. Sad treba dobro pojesti. Tako. I zato smo tu, nam je Petar donio Just Way od Jim Beama. Kod verno rečem, Tore Folk će mene potpirate Max 5. Ako Petar 5. Ne znam kako ću voziti sad do Kopra. Dobro, pa nemaš puno, ajde, sad treba... Nema puno. Evo nešto, ja bih htio pozvati sve tvoje pratitelje koji ste tu. Ako ste ikad vas put donese do Rijeke, da dođete u moj gym, u Legacy Gym. Apsolutno. Evo, ima puno sprava, pogotovo ovih heavy sprava za noge. Super fitness, baš. Evo, ako ste u Džiru, svratite. Apsolutno. Samo Instagram imaš ti, jel? Samo Instagram, da. Tamo Instagram, si, Facebook i... Tamo si aktivan. Tako, da. Ok. Ako niste, pratite ga, imate njegov Instagram in the description. Vse moje linke folk, maste kod vedno v descriptionu, link od Jim Beama
mislim da kada to gledate još traje njihov Black Friday, tako da iskoristite Black Friday od Jim Beama. Apsolutno, ako ste došli do finisha ovog videa, spusti like, subscribeajte, toliko ljudi gleda moje videe, niste subscribovani. Sada možda će i više Hrvata da gleda moje videe. Ja imam već neke Hrvate, tako 5% što me gleda. Ajde, foda, da. Tako, pa ako gledate videa, ako se vam sviđaju, stisni subscribe, stisni like. To je od mene folk za taj video i se vidimo sljedeću sredu 6. v novem YouTube videu. Peace!